Всё, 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 давай, давай, давай. Поставь, поставь красный. Победу одержал Эрдынеев Пурбо, Республика Бурятия. Егоров Рамиль, Содномов Этигель. Приготовиться: Фокинов Алексей, Фусаев Артан. Сразу открывай. Сразу выскочил.